Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 7 de Big Dragon 2 de 4, basados en el libro. ¿A qué estás disparando? ¿Disparar a los pájaros? ¿Tienes que disparar a los zombies? ¡Cállate la boca! gritó Vic a la persona que estaba de pie con la mano en el bolsillo y comentando sobre por qué él con una arma no podía disparar a los zombies en la pantalla. Pero no importa cuánto dispares, los zombies se vuelven un enjambre. Vamos, dijo Dragon levantando sus brazos abiertos y envolviendo por detrás a la persona sujetando el arma para ayudarlo a disparar. Vic volvió para mirarlo con los ojos entrecerrados, tragando saliva en la garganta. Trae otros 300 para intercambiar y volver a jugar. -No quiero jugar, juguemos otra cosa -dijo Vic, así que sacudió los hombros con disgusto varias veces. Ni siquiera se dio cuenta de que había revelado su lado infantil. Dragon antes de alejarse y pararse frente al gabinete de muñecos, ¿te gustaría jugar este? Está bien, con las pinzas es más simple, incluso todavía no puedes apuntar. De hecho, no quería jugar ese juego, ya que era muy complejo sujetar los muñecos con las pinzas, pero al ser insultado así, Vic tenía un fuerte rencor mezclado con ira. Agarró una moneda de la mano de Dragon y la puso en la entrada de la máquina. Luego movió la palanca, y eligió el muñeco que era más fácil de sacar. Tec, tec, tec. El efecto sonoro de las pinzas es evocador, pero la muñeca de Vic no se movió adecuadamente y no sujetó nada en absoluto en las abrazaderas de las pinzas. Frustrado, añadió más monedas y eligió un nuevo muñeco para sacar, pero los resultados siguen siendo los mismos. Pep, pep, pep. ¡Guau, ¡Wow, recógelo! Vic, golpeando el cristal con la mano. Vaya, recógelo. Vic golpeó el cristal con la mano. Pellízcalo un poco más fuerte. Dragon siguió burlándose. Pep, pep, pep. Oye, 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 oye. Dragon suspiró y miró a la persona que se emocionaba fácilmente como un niño. Luego lo sujetó del hombro y lo empujó fuera de su camino. ¿Qué? Vic miró a la otra persona. Espera, déjame mostrarte cómo se hace. Dragón respondió con una sonrisa que se deslizó en la comisura de sus rojos labios. Crees que es sencillo, dijo Vic. ¿O oh, querías intentarlo de nuevo? Entonces, si puedes levantarlo de una sola vez, te llamaré p Dragon. Vic hace un gesto de yo yo, apuntándose hacia él. Con un gesto lo hace parecer provocador. Eh. Dragón se ríe de la persona a su lado. ¿Cómo puedes ser tan infantil? Eres muy diferente de cuando nos conocimos. En el pasado, Dragon a menudo se sentía molesto y enojado con Vic, porque a la otra parte le gustaba actuar siempre arrogante frente a él. Siempre lo amargaba, ya que lo encontraba en diferentes lugares y con las personas que él quería conseguir. Pero ahora todo ha cambiado. Dragon todavía quería tocar ese blanco rostro, pero no usar sus manos, sino que quiere usar algo más en su lugar. ¿Qué, aceptas el desafío? Drago no respondió, pero metió la moneda e inmediatamente forzó las pinzas. Eligió el muñeco del final, al que Vic no le prestó atención. Una vez que pudo apuntar, presionó el botón rojo. Pep, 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 pep. El gran cuerpo verde comenzó a zumbarse antes de moverse hacia el orificio de lanzamiento. Pup, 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 pup. Efectos de sonido resonantes. Un destello de luz deslumbrante indica que Dragon es quien pudo sacar el muñeco de la vitrina. Dragon se inclinó, sacó el muñeco y sonrió brillantemente. Es exactamente la sonrisa que Vigmas más odia. Lo odio tanto.